اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته البيت الطيبين الطاهرين وسلم تسليما. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم تقبل ما وصل وما قرأنا ونور ما تلونا ما هللنا ما سبحنا إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، إلى حضرة أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين، وإلى أرواح آله وأصحابه وأزواجه وذرياته البيت الطيبين الطاهرين، إلى أرواح جميع الأولياء والصديقين والشهداء والصالحين وجميع مشايخنا في الدين، مشايخ مشايخهم، خصوصا إلى أرواح مشايخ الحرمين الشريفين وعلمائهما وأوليائهما. وأوصل اللهم ثلاثة بذلك خصوصا إلى أرواح المرحومين الذين ذكرت أسماؤهم في هذا المجلس. اللهم اجعل ثواب ذلك نورا لهم ونورا لهم وغفرانا لذنوبهم. اللهم ضاعف لهم الحسنات واغفر لهم السيئات وأدخلهم الجنة مع الأبرار. وأوصل اللهم ثلاثة بذلك إلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم ضاعف لهم الحسنات وغفر لهم السيئات وأدخلهم الجنة مع الآباء والأمهات. اللهم إنا نسألك أن تصلي وتسلم وتبارك على هذا النبي الحبيب المحبوب المقصود في علم شهادة الغيوب. جزى الله عنا بنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. ربنا تقبل منا بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم بحرمة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبسندنا المتصل الإمام الحافظ الإمام النووي رحمه الله تعالى ونفعنا المسلمين بعلومه في الدارين آمين. قال: السابع عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والجلوس في الطرقات. قالوا: يا رسول الله، ما لنا من مجالسنا بد نتحدث فيها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإذا أبيتم إلا المجلس فأعطوا الطريق حقه. قالوا: وما حق الطريق يا رسول الله؟ قال: غض البصر وكف الأذى ورد السلام والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. متفق عليه. Dari Abi Sa'idin Al-Khudri radhiyallahu anhu, dari Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi adhâbu, "Tako'a bâ'na dâ' ka ju'-toju' neng è lan-jhâlân." Dhâddhi, jhâ' ju'-toju'ân neng è lan-jhâlân. Jhâ' ju'-toju'ân neng è lan-jhâlân. Sahabat mator dâ' ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, ka'dinto ta' bisa menghindar dâri lan-jhâlân, sabâb ka'dinto tempat ju'-katoju'ân abdhina ketika dâ'-kandâ'ân sareng sabhârengngan." Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Iyâ, mon enga' jârèya, mon bâ'na pagghun toju'âna neng è lan-jhâlân, maka berri' hagghâ lan-jhâlân." Mator sahabat, "Ya Rasulullah, ponapa hagghâ lan-jhâlân?" Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, Ghaddul basar, mameddhem mata. Wa kafful adza, bân nolak panyakèt. Wa raddus salam, bân ajâwâbbhi salam. Wal amru bil ma'ruf, bân marènta kalabân bhâghus. Wan nahyu 'anil munkar, bân nyegghâ dhâri bhârâng mongkar. Panèka hadis muttafaqun alaih. Hadis panèka sapanèka. Samangkèn karè pangartèyan dhâri hadis panèka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyegghâ dâ' ka sahabat bân dâ' ka ommat sadhâjâ jhâ' ju'-toju'ân neng è lan-jhâlân. Panèka sè èmaksod jhâ' ju'-toju'ân neng è tempat-tempat sè abahaya'aghi. Dhâddhi, mendingan bâ'na la neng è lem romana, mon ju'-toju'ân, ju'-toju' neng è ampèrra, neng è tanè'na, jhâ' ju'-toju' neng è lan-jhâlân. Maka sahabat mator, "Ka'dinto ta' bisa, ya Rasulullah. Tempat lan-jhâlân ka'dinto ampon la kadhung dhâddhi tempatta abdhina mènabi sakanca'an ju'-toju' neng è lan-jhâlân." Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam monènga jârèya, karna lan-jhâlân rèya tempat sè bahaya, tempat sè bhâbhâjâ. Ta' padâ bân neng è lem roma. Mon neng è lem roma jârèya la biyasa rè kadhâ, toju' sapowassa. Tapè mon neng è lan-jhâlân rèya, bânnya' hagghâ. Maka sahabat mator, "Ponapa hagghâ?" Nah, è lan-jhâlân jârèya bânnya' orèng ajhâlân laèn jenis. Orèng neng è lan-jhâlân panèka bânnè karo orèng lakè' malolo. Bâdâ orèng binè' ajhâlân kèya neng è lan-jhâlân. Dhâddhi, lan-jhâlân jârèya, ya, arèkana tempat bahaya, tempat arèkana tempat sè kodhu èjâgâ rèkana. Dhâddhi, orèng ajhâlân-jhâlân jârèya, maka sopajâ bâ'na mameddhem mata. Panèka hak sè partama. Dhâddhi, ketika bâdâ ajhâlân orèng lakè', pas bâdâ orèng ajhâlân laèn jenis, orèng binè', otabâna orèng binè' ju'-toju' neng è lan-jhâlân, tapè panèka jungsara'an polè. Nambah orèng binè' ju'-toju' neng è lan-jhâlân. Orèng lakè' rèkana ghi' bhindhânan. Tapè mon orèng binè', dhâddhi panèka pas ompamana bâdâ orèng laèn jenis, maka jârèya mameddhem mata. Kaangghuy ta' ngabâssaghi dâ' ka bhârâng sè mungkin adhâddhiyâghi sabâb dhusa. Panèka è zaman lambâ', è zaman Kanjeng Nabi, orèng ajhâlân neng è lan-jhâlân, orèng binè' ka'ènto atotop. Mon è zaman samangkèn, adhu, jhung wâjibhân polè mameddhem mata. Orèng binè' è zaman samangkèn ampon la ngalakonè hal sè dhusa, sè ta' bisa ètakwil polè. Contona èngghi ka'ènto arok, mokka' aurat. Palèng pojhurra panèka, ponapa nyamana, rok sampè' ghân bâbâ, ghân to'ot, palèng pojhurra, tapè panèka ta' akodhungan. Ta' akodhungan. Panèka aurat, obu' panèka. Dhâddhi jârèya mon saketika bâdâ bhârâng, meddhem laju. Meddhem panèka tamaso' jhâlân sè palèng bhâghus. Dhâddhi, Kanjeng Nabi ta' makon nondhu'. Di ketika bâdâ apa, bâdâ bhârâng rèng binè' nondhu'. Bhunten, ta' makon nondhu', makon meddhem. Meddhem laju. Mon nondhu' panèka, kongang kèya. Nondhu' sèrana. Tapè sè socè panèka. Sè kadâ' ghunana, dâ'. Sanajjhân nondhu'. Dhâddhi, langsung dâ' ka posisina. Meddhem. Pa' la meddhem adâ', pon. Ta' nengalè, bhunten. Dhâddhi, bâdâ pernikahan, pernikahan, lastarè pernikahan, kan biyasa mantan lakè' panèka èaterraghi pamaso' dâ' ka kamar. Biyasa arè kan marè akad, mantan lakè'en èatorèn ka kamar. Pas ternyata mantan binè'en panèka bânnè bâdâ neng dâlem kamar sabellunna. Biyasana kan mantan binè' ampon bâdâ è dâlem kamar. Dhâddhi pas mantan lakè' èsoro maso' ka dâlem kamar panèka, pas foto, foto, foto. Dhâddhi panèka mantan binè'en noro' kèyaèna. Dhâddhi mantan binè'en panèka ghi' bhuru èpamaso'a dâ' ka kamar panèka. Dhâddhi tidak boleh tidak harus lèbât orèng lakè'. Dhâddhi ta' bisa bhunten sobung jhâlânna polè. Labâng panèka sèttong coma. Dhâddhi, bingong ampon. Sè mantan binè' ampon èpamaso'. Kèyaè bânnya' panèka. Dhâddhi, pas nondhu' sadhâjâ. Nondhu', nondhu'. Ghi' mantan binè' polana maso' arè kan. Wah, bâdâ sala sèttong kèyaè. Meddhem laju. Dhâddhi, ta' osa nondhu' rè kan. Meddhem laju. Dhâddhi, panèka, oh, bagus. Panèka teppa' dâ' ka intina rè kan. Meddhem. Dhâddhi, sanajjhân ta' nondhu', mon meddhem panèka ampon la aman. Ayo lèbât, maso' bân maso' mantan panèka dâ' ka dâlem kamar. Dhâddhi, ka'dinto hak sè partama. Dhâddhi, sè palèng bânnya', ponapa nyamana, terjadi, rè kan, sè bânnya' terjadi mon neng è lan-jhâlân, èngghi panèka dhusana soca. Dhâddhi, kalabân sabâb orèng lèbât, laèn jenis, bân samacemma. Terros, hak lan-jhâlân, karena bânnya' panèka, bânnè coma meddhem mata. Pas dhâbuna Kanjeng Nabi, "Kafful adza." Dhâddhi, mameddhem mata sala sèttongnga hak jhâlân. Sè nomer duwâ', iyâ arèya nola' panyakèt, kafful adza. Tor kadhâng neng è lan-jhâlân panèka bâdâ carang. Tor kadhâng bâdâ kolè'en ghedhâng. Mon pas orèng lèbât ajhâlân panèka pas ta' nangalè'en, merrè ka kolè'en ghedhâng, ta' bâdâ cara labu. Mon labu panèka musibah, musibah du kalè orèng labu panèka. Sala sakè' èghellâ'-ghellâ'. Mon orèng labu panèka. Subhanallah. Dhâddhi pas ompamana, dhâddhi mon bâdâ panyakèt, tongghâlla, ponapa nyamana kolè'en ghedhâng, panyèngkrè. Lamon bâdâ carang, panyèngkrè. Bahkan panèka, lamon manyèngkrè bhârâng-bhârâng sè bahaya neng è lan-jhâlân, panèka termaso' dhâri ranca'an iman. Dhâbuna Kanjeng Nabi, iman arèya aranca'-ranca' 70 lebbi ranca'. Iman, iman, iman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna, bâdâ sapanèka, bâdâ sapanèka, panèka sadhâjâ abhungka dâ' ka iman, "Wa adnaha imatatul adza 'anit thariq." Palèng mandhâbbhâ ranca'an iman, mowang panyakèt dhâri la-jhâlân. Dhâddhi, maksodda lamon ompamana bâdâ carang, panèka èbuwâng, maka panèka ta' ngalakonè dâ' ka panèka kecuali orèng mukmin. Orèng mukmin. Dhâddhi, bâdâ panèka dhisa, panèka carètana Syaikhona Ismail. È naghârâ Arab, bâdâ dhisa, dhisa panèka anyama dhisa Sab'atu Uyun. Bâdâ dhisa anyama Pèttong Mata. Dhâddhi, bâdâ dhisa panèka anyama Dhisa Pèttong Mata. Dhâddhi, terkadang, bâdâ dhisa ponapa, ponapa nyamana Tanjung, masalan. Polana bâdâ bhungkana Tanjung. Bâdâ, dhâddhi bâdâ dhisa panèka anyama Pèttong Mata. Aponapa mè' nyamaè Pèttong Mata? Ca'èpon lambâ' bâdâ sèttong orèng ajhâlân kapètto orèng. Ajhâlân neng è dhisa panèka. Pas bâdâ carang. Bâdâ carangnga, perrèng ka'dissa', carang. Dhâddhi pas lem-malem panèka tasandhung dâ' ka carang panèka merrè socana orèng sè ajhâlân panèka. Dhâddhi merrè tok, iyâ, èngghi, loka, wa imma rè kennèng matana panèka bisa-bisa buta, cè' rèng carang panèka. Lha, panèka sè ècapo' carang panèka sè partama, adhuna rè kennèng samasthèna panèka, "Adhu, engko' ècapo' carang." Èpotel carang panèka èbuwâng samasthèna. Tapè panèka pas peggel sè polana merrè ka carang, tapè peggel ka ponapa jhâ' rèng abâ'na dhibi' jhâ' rèng sè pas ngoca', "Adhu, arèya engko' èperrè carang, mon ta' kanca engko' èberrè kèya, ta' powas engko'." Dhâddhi pas ètorot sadhâjâ. Pas ta' èkabâlâ. Pas ta' èkabâlâ, pas sè nomer duwâ' ècapo' carang jhughâ. Dhâddhi panèka bahayana rè kennèng. Sampè' pètto' sè ampon sè pèttong kalè panèka ta' nemmo sè èbâlessaghinah, sè ampon terakhir amponan. Dhâddhi rè kennèng ampon ta' nemmo èbâlessaghinah. Dhâddhi panèka bâ' ènyamaè dhisa Pèttong Mata. Dhâddhi ta' samasthèna bhunten sapanèka rè kennèng. Dhâddhi, kafful adza, mowang carang, panèka jhughâ rajâ ghânjhârânna. Dhâddhi, ompamana ajhâlân, bâdâ carang, sanajjhân nompa' mobil, ambu ghâllu, buwâng carangnga, èpakapèngghir. Arèya bahaya arèya. Iyâ, ompamana engko' arèya ghi' salamet ta' ècapo'. Mon pas bâdâ orèng sè budiyân, dhâddhi ambu ghâllu, pakapèngghir. Maka panèka, subhanallah, kalabân sabâb panèka èparèngè kamodâhan bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, terkadang bhârâng-bhârâng amal-amal sè nè'-kènè', terkadang panèka dhâddhi sabâbbhâ futuh, dhâddhi sabâbbhâ jembhâr, dhâddhi sabâbbhâ ila akhirih. Dhâddhi sabâbbhâ kabukka'an rejekkè bân samacem arèya kan. Bahkan, bâdâ sala sèttong ulama adhâbu, èngghi panèka Kè Maimun Zubair, Kè Maimun Zubair panèka adhâbu, "Bâ'na mon ajhâlân pas katemmo bân, ponapa? Ngèrèngè. Tatemmo bân ngèrèngè aghentang." Tor kadhâng ngèrèngè panèka ajhâlân pas aghentang. Pas car-kacaran terro abhâligghâ. Maka, lamon bâ'na katemmo bân ngèrèngè aghentang, ajârâ kothèk, sampè' bisa akorong polè, sampè' bisa ajhâlân polè, sapa tao kalabân sabâb jârèya bâ'na èparèngè jembhâr rejekkèna, èparèngè barokah bân Allah Ta'ala, èparèngè pangaraksa'an bân Allah Ta'ala, èparèngè. Panèka dhâbuna Kè Maimun. Bân lakar panèka soh, rèkan amponan lakar rasa masthèna sapanèka. Dhâddhi, umpamana bâdâ hayawan, sakeccil ponapa'a, nè'-kènè'. Mon umpamana hayawan panèka ta' la-nyala, ta' kèngèng bhunten langsung èpatè'è. Dhâddhi panèka, èngghi ta'limul Islam sapanèka. Dhâddhi bâdâ bilis, bâdâ bilis ajhâlân. Ta' nyakè'è, paèpètes. Ya Allah, Iblis panèka hayawan padâ bân sampèyan terro odi'â jhughâ. Mon sampèyan panèka pas èdâtengngè ghânderuwa, masalan sè rajâ, paèpètes sampèyan kan matè kan, panèka kan padâ bhâi. Dhâddhi panèka semacam ta' andi' rahmah. Dhâddhi, mon andi' rahmah, bellas, maka panèka, ponapa nyamana? Ètinggal, ètorot. Mon ta' nyakè'è, bâdâ jhughâ Habib, Habib panèka pagi-pagi èsadhiyâin kopi bân Syarifah rè kan. Biyasa, mon pagi rè kan èsadhiyâi kopi, pas lèpèr, pas kopi, pas kopi panèka kan biyasa rè kan nompa ka lèpèrra sakonè'. Dhâddhi panèka pas èkarobut bilis. Èkarobut bilis. Panèka biyasana kan èthak-thak. Dhâddhi bilis mèlè nyèngghâ. Panèka justru pas èkala' kopina panèka pas sajân èsèlèn. Dhâddhi bilis panèka mèlè powas. Adhâbu Habib panèka, "Arèya rejekkèna bilis rè la. Mon pas tadâ' sè nolong, pas sapa rè? Dinah." Dhâddhi èpakennyang kakabbhi, subhanallah. Dinah engko' dhâggi' ngala' sè dhi-budhi. Masya Allah. Dhâddhi panèka andi' atè rahmah, andi' atè bellas. Sanajjân dâ' ka hayawan, dâ' ka pagghun bâdâ ghânjhârânna. Èdhâbuwâghi termasuk sala sèttong dâri sèfat wali abdal. Wali panèka macem-macem. Bâdâ wali panèka, bâdâ wali panèka, bâdâ wali abdal. Wali abdal panèka wali sè bisa èkatèla' duwâ' orèng otabâ tello' orèng otabâ empa' neng è sèttong bâkto neng è tempat-tempat laèn. Panèka wali abdal. Dhâddhi, neng ka'dissa' bâdâ, pas neng ka'dissa' bâdâ jhughâ. Bâdâ neng ka'dissa' bâdâ jhughâ. Panèka sala sèttongnga sèfat wali abdal. Dhâddhi, akadhi sè ècarèta'aghi bahwa bâdâ orèng acabis dâ' ka syekh. Syekh panèka wali, teppa' ka wali, walina Allah Ta'ala. Pas teppa' ka arè Jum'at. Pas sè syekh panèka abu-dhâbu terros. Sampè' Jum'at, sampè' manjheng Jum'at. Pagghun abu-dhâbu terros. Dhâddhi sè tamoy panèka ampon la sanggâlisengngan, sanggâlisengngan. Pas akhèrra mènta idin sè tamoy panèka. "Abdhina ghi' entara ka Jum'at sakejjhâ'." "Yâ, yâ la, kassa' bâ'na mangkat." Mangkat, panèka pagghun alèngghi. Ampon dâpa' ka masjid, panèka ampon la nyapo' asholat ampon. Artèna ampon ta' nyapo' khutbah, ampon bu-dhâbuwi terros bân kèyaè panèka. Lastarè, lastarè abhâjâng, langsung abâli polè. Langsung abâli polè. Panèka kèyaè pagghun ju'-toju'. Dhâddhi molaè ingkar è dâlem atèna, "Ah, kèyaè rè ta' abhâjâng Jum'at, yâ." Molaè ingkar panèka ampon. "Arè kèyaè rè ta' abhâjâng Jum'at rè, koca'an kèyaè, jân. Anèng ta' abhâjâng Jum'at, koca'an syekh. Anèng ta' abhâjâng Jum'at." Pas lastarè panèka, amit. È dâlem kabâdâ'ân ingkar atèna. Amit, ghun kalowar dâri dâlemma kèyaè panèka, katemmo bân kancana. Pas acarèta, "Engko' ghi' bhuru acabis ka kèyaè rowa, sampè' para' Jum'at. Sampè' para' Jum'at rè, pagghun ta' ka masjid. Engko' marèna ka masjid." Kancana panèka ngoca', "Apa, yâ?" "Apana apa, yâ? Engko' ghi' bhuru abhâjâng bân kèyaè rowa, bân syekh rowa neng è Masjidil Haram. Teppa' neng sèttè'an rèya bân syekh rowa." Panèka Syekh Muhammad Yasin Al-Fadani. Syekh Yasin Al-Fadani. Panèka bâdâ orèng acabis ka Syekh Yasin. Sampè' para' Jum'at, ibu-ibu dhâbuwi terros. Sampè' kalowar, Samponna kalowar. Dâlemma Syekh Yasin panèka è Mekka. Jhughân èkennèng neng è Mekka. Pas kancana panèka abhâjâng è Masjidil Haram. Pas ngoca', "Engko' ghi' bhuru abhâjâng bân Syekh Yasin è Masjidil Haram." Panèka pas burung sè ingkara. Subhanallah. Dhâddhi Syekh Yasin panèka ghi' termasuk wali abdal pon sapanèka rèkena. Wali abdal panèka termasuk sapanèka. Dhâddhi bâdâ jhughân, èngghi semacam nga' nèka rè kan, bâdâ orèng cabis ka Syekh, èbu-dhâbuwin terros. Sampè' bâkto dhuhur, sampè' pakon ta' ponapa nyamana, ta' jâgâ. Ingkar sè tamoy panèka, pon molaè ingkar, pon. Wah, kèyaè panèka, wah, adhâbu. Dâ' ka tamoy panèka sè ingkar atèna panèka, tapè ta' èkoca'aghi, bhunten. Ingkar atèna. Coba ngala'aghi anu, sa' neng kamarnya. Ngala'aghi bhârâng rè kan, ngala'aghi apa? Ngala'aghi aèng, ngala'aghi apa? Neng kamar. Maso' sè tamoy panèka. Dâpa' ka kamarra, neng è musalla panèka, è musallana neng kamar, kèyaè panèka awirid. Ah, ma' kèyaè rèya. Ah, tapè wa' bâdâ neng è tamoy, ghellâ' mangghi è tamoy. Dâ' remma panèka. Èkala' sabhârâng panèka. Kalowar. Ah, ma' pagghun bâdâ teppa' ju'-toju' rè, kè. Pas adhâbu, "Dâ' remma." Pas kèyaè panèka adhâbu, "Dâ' remma, ghi' ingkar bâ'na, yâ." Dhâddhi langsung èdhâbuwâghi rè, kèna padahal ta' tor-mator, bhunten. "Dâ' remma bâ'na, pagghun ingkar bâ'na." Subhanallah, nyo'on sapora, kèyaè. Yâ la wis. Dhâddhi panèka, bâdâ duwâ' tempat, duwâ' orèng, tapè panèka wali abdal. Lah, panèka termasuk tandhâna wali abdal, èngghi panèka andi' sèfat rahmah. Bellas. Hatta dâ' ka hayawan. Bellas. Dhâddhi bellas. Andi' arassa nèser atè. Dhâddhi jangankan dâ' ka manossa, dâ' ka hayawan pon panèka rassa bellas. Bahkan, bâdâ orèng wali panèka, asmana Sayyidi Ahmad Ar-Rifa'i. Ar-Rifa'i panèka, imamma, tarekat Ar-Rifaiyah. Dhâddhi padâ bân An-Naqsyabandi panèka imamma Muhammad Bahauddin An-Naqsyabandi. Pas ènyamaè tarekat Naqsyabandiyah. Ènyamaè tarekat Qadiriyah, imamma Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Panèka bâdâ Sayyid Ahmad Ar-Rifa'i. Sayyid Ahmad Ar-Rifa'i panèka sazaman bân Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, sazaman. Panèka teppa'na alèngghi, alèngghi pas bâdâ kocèng, pas tèdung neng è sarongnga Sayyidi Ahmad Ar-Rifa'i. Bâdâ kocèng. Pas Sayyidi Ahmad Ar-Rifa'i panèka asholat. Asholat. Dhâddhi panèka nèser sè ajâgâ'âna kocèng panèka. Pas adhâbu, "Engko' ngala'aghi ghuntèng." Èparèngè ghuntèng, pas èghuntèng. Sarongnga panèka. Èghuntèng, pas terros asholat, kocèng ghi' bhuru pagghun tèdung. Subhanallah. Dhâddhi panèka, masyaallah. Rahmah, kabellasan. Dhâddhi, bellas dâ' ka sasama manossa, bahkan bellas panèka, masyaallah. Bellas panèka ampon la madâpa' dâ' ka dârâjhât sè palèng tèngghi. Bâdâ tello' conto panèka tentang bellas. Bâdâ tello' conto panèka tentang bellas. Conto sè partama, Nèka orèng ampon la orèng, masyaallah, rèkan orèng jahat, orèng jhubâ' sara. Kanjeng Nabi adhâbu, lambâ', lambâ' ghi' sabellunna ommaddhâ Kanjeng Nabi, bâdâ orèng binè', na'udzubillah, pelacur. Panèka ampon la palèng jahat orèng rèkan, palèng dhusana orèng, pelacur. Ajhuwâl abâ'na. Pas neng sèttong sa'at ajhâlân neng è bâkto panas. Bâkto panas, ajhâlân, jhâlân, jhâlân, pas katemmo somor. Pas katemmo somor, pas katemmo bâdâ patè' ngolpa jhilâna. Alèyèr neng è somor panèka. Dhâddhi, ponapa nyamana, pelka' patè' panèka. Cè' pelka'an. Maka bellas nèser dâ' ka patè'. Padahal sè èkabellasè panèka patè'. Ampon palèng artèna hèwan sè jhubâ' rèkan. Maka somor panèka tadâ' bhârâng bângnga, tadâ' tèmbâna. Dhâddhi akhèrra pas sapatuna panèka èbuccal. Sapatuna èbuccal, pas èghâbây tèmbâna. Tèmbâ malolo panèka ta' mungkin mon tadâ' talèna. Talèna apa panèka jhâ' rèng tadâ'? Pas kodhungnga panèka èsebbit. Èsebbit, èsambhung, pas èpanyello' aèng, pas èènomaghi dâ' ka patè' panèka. Maka Kanjeng Nabi adhâbu, "Fasyakarallahu laha faghafara laha." Maka bân Allah Ta'ala èsapora kalabân sabâb nèser dâ' ka patè'. Dhâddhi, sadhâjâ dhusa-dhusana sè malacor ka'dhissa' èsapora. Itu sèttong ponapa nyamana? Sèttong conto. Sè nomer dua, bâdâ orèng kalowar dâri compo'na. È bâkto cellep, sè ghi' bhuri bâkto panas. Teppa'an panas. Nabi neng Arab panèka teppa'an panas, ta' kowat bhunten, 50, 52, 54 derajat. Pas sapanèka jhughân teppa'an cellep, cellep. Pas neng è gang-gang, mangghi kocèng panèka para' matèya sampè' dâri nèka cellebbhân. Maka pas èkala' kocèng panèka èsabâ' dâ' ka mantella. Rèkana mantellan panèka ajakèdhân. Pas èsabâ' èkeppè' sampè' kocèng panèka arassa anga', pas arassa sehat, pas èocol. Maka pas panèka èsapora bân Allah Ta'ala kalabân sabâb kocèng. Rahmat. Bellas. Sè nomer tello', panèka conto sè nomer tello'. Panèka Imam Ghazali. Imam Ghazali, pasèra sè ta' onènga ka Imam Ghazali? Imam Ghazali orèng alim, orèng wali ampon rèkan. Tapè panèka èberri'i conto bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, conto kecil. Imam Ghazali panèka è sa'at-sa'at tinggal, ampon atinggal dhunnya, ampon wafat, èkamèmpè'è bân orèng. Pas orèng panèka atanya ka Imam Ghazali, "Ma fa'alallahu bik?" Sampèyan saamponna sèdhâ, apangghi bân Allah Ta'ala, èpadâ' remma bân Allah Ta'ala? Pas ajâwâb Imam Ghazali, "Engko' èsapora bân Allah." Kalabân sabâb apa? Bânnè kalabân sabâb amal sè bânnya', bânnè kalabân sabâb ngarang kètab, bânnè sabâb, bânnè ternyata. Kalabân sabâb sèttong sa'at engko' ngarang kètab, manabi ngarang kètab lambâ' panèka bulpenna ècelloppaghi ka mangsèn. Bhidhâ bân zaman samangkèn, mon mangsèn kan mangsènna bâdâ neng bulpenna panèka. Manabi lambâ' panèka bulpenna panèka dâri arèn, pas ècelloppaghi ka mangsèn. Ècelloppaghi ka mangsèn, èangka' bân engko', pas bâdâ lala' nongko' ngènom mangsèn ghi' bhuru. Dhâddhi engko' nèser polana lala' jârèya, pelka' engko' pas neng-enneng. Sampè' akhèrra la jârèya kennyang, buru, pas engko' buru nolès. Maka jârèya bân Allah Ta'ala engko' èsapora. Dhâddhi, subhanallah, panèka tentang kabellasân. Bellas, bellas. Pas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, sè nomer tello' tentang hak jhâlân, sè ghaddul basar, mameddhem mata, kafful adza, nolak panyakèt, pas sè nomer tello' ajâwâbhin salam. Dhâddhi, mon ompamana teppa'na neng jhâlân bâdâ orèng ngorok salam, jâwâb salam jârèya. Karna ajâwâbhin salam hokomma wâjib. Sedangkan ngolok salam hokomma sunnah. Dhâddhi, panèka mènabi bâdâ orèng ngolok salam, "Assalamualaikum," wâjib èjâwâb, "Waalaikumsalam." Mon bâdâ orèng ngolok salam, "Assalamualaikum warahmatullahi," bâjâwâb, "Waalaikumsalam warahmatullahi." Mon ngolok salam, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," wâjib, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Dhâddhi, ompama bâdâ orèng ngolok salam, "Assalamualaikum warahmatullah." Pas èjâwâb, "Waalaikumsalam." Tadâ' warahmatullahna, ta' cokop, bhunten. Dhâddhi, panèka pagghun dhusa panjhennengngan. Dhâddhi, panèka soalla ibadah panèka. Hokomma wâjib. Dhâddhi, kodhu palèng sakonè' padâ otabâna lebbi bhâghus. Dhâddhi, "Assalamualaikum, waalaikumsalam," panèka ampon lebbi tèngghi tèmbhâng dâri "Assalamualaikum." Karna ponapa? Karna bâdâ wawuna, "Waalaikumsalam," lebbi sèttong. Tapè lamon ghân salam panèka palèng punca'an salam ghân wabarakatuhu. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuhu." Mon ètambâi, panèka ta' sunnat, bhunten, ètambâi. Dhâddhi, saompamana bâdâ ngolok salam, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wa ridwanuh." Pas èjâwâb bân sampèyan, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," ta' ngoca' "wa ridwanuhu," sampèyan panèka ampon ta' dhusa, karna ampon bâtes dâri salam ghân wabarakatuhu. Dhâddhi, tambâ'ân panèka ta' sunnah amponan. Ghân wabarakatuhu panèka. Lamon panèka harus diperhatikan, karna panèka ibadah, karna panèka bâdâ hokomma, bâdâ wâjibbhâ, wâjib bân sunnah panèka. Dhâddhi panèka kodhu èterrangngaghi, bân panèka masalah sè jhârâng èterrangngaghi. Jhârâng èterrangngaghi, orèng onèng, bânnya' ta' onèng panèka. Lamon ompamana panjhennengngan ngolok, "Assalamualaikum," "Assalamualaikum." Pas èjâwâb, "Waalaikumsalam." Panèka ta' cokop. Ta' cokop, bhunten. Dhâddhi, hokomma salam, ngolok salam panèka sunnah, ajâwâb wâjib. Dhâddhi, mon ompamana, "Assalamualaikum, waalaikumsalam," panèka panjhennengngan dhusa. Mon onèng panèka ka hokomma. Dhâddhi, mon ta' onèng èngghi kodhu ajhâr, kan. Tapè samangkèn kan ampon onèng, kan. Aponapa mè' ta' cokop? Polana "Assalamualaikum" ngangghuy alif lam. Istilana orèng bhindhârâ, istilana santrè, panèka èpama'rifat. "Assalamualaikum," pas sampèyan ajâwâb, "Waalaikumsalam." Salam panèka èpama'rifat, masthèna "Waalaikumsalam." Dhâddhi èpama'rifat jhughâ. "Waalaikummus." Tor kadhâng bâdâ, "Assalamualaikum." Salam. Ma' cè' cerrè'en panèka, cè' salam malolo, malolo. Ta' cokop, bhunten, panèka dhusa sampèyan. "Assalamualaikum, salam, salam, salam." Makola èli'-bâli'in 10 kalè, pagghun sampèyan dhusa panèka. "Salam, salam, salam." Tadâ' alaikum adâ'. "Waalaikumussalam." Dhâddhi, "Assalamualaikum, waalaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh." Terros, dhâddhi salam panèka ghi' bhuto jhughâ èbahas. Terros, "Assalamualaikum" panèka ibadah ca'èpon sè ghi' bhuru. Dhâddhi panèka hokomma wâjib. Dhâddhi panèka, Kodhu pagghun noro' sè warid dhâri Kanjeng Nabi. Sè dhâri Kanjeng Nabi èngghi panèka, "Assalamualaikum." Dhâddhi, sanajjhân kadhibi', "Assalamualaikum." Sanajjhân orèng binè' sè èsalamè, "Assalamualaikum." Dhâddhi, bânnè mon kadhibi', "Assalamualaika." Bhunten. Polana mufrad panèka manabi istilah neng dâlem santrè panèka. Mufrad, bhunten, pagghun, "Assalamualaikum." Pas lèbât ka rèng binè', "Assalamualaiki." Bhunten. Bahkan, mon padâ binè'en panèka, ghi non, ghellâ' non panèka. Terkadang rèkèna mon padâ binè'en, pas pidato bân samacemma, "Assalamualaikunna warahmatullahi wabarakatuh." Panèka lopot dhâri sunnana Rasulullah. Dhâddhi, sanajjhân binè', sanajjhân pagghun, "Assalamualaikum." Karena panèka ampon kalimat sè istilahna muta'abbad biha, ampon dhâddhi ibadah, dhâddhi ta' osa obâ. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Dhâddhi panèka termasuk dhâri, terros, assalam qoblal kalam. Salam panèka sabellunna caca. Dhâddhi, hagghâ panjhennengngan ketika apangghi partama kalè, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Lamon partama kalè pas acaca, pas ngolok salam, maka panèka ampon berarti ampon lepas dhâri hagghâ salam. Dhâddhi, apangghi, "Oh, Masya Allah, kaulâ abit ta' apangghi sampèyan cè' kerrongnga, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Panèka ampon sobung, ampon. Termasuk juga orèng apidato. Para bapak-bapak, para ibu-ibu, para ila akhirih, hadirin hadirat, assalamualaikum. Bânnè panèka. Partama kalè, "Assalamualaikum." Marè, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Para bapak-bapak, bâ'na. Bân para ibu-ibu, para hadirin hadirat, ila akhirih, ampon èyatorè, ampon. Tapè partama kalè, "Assalamualaikum." Dhâddhi panèka kodhu èajhâri jhughân rèkèna. Terros, wajibbhâ salam, wajibbhâ ajâwâb salam ketika orèng ngolok "Assalamualaikum", panèka wajib ajâwâb ketika ètojjhuwâghi dâ' ka sèttong orèng sè tartanto. Di bâdân kaulâ toju' saat samangkèn. Pas bâdâ orèng lèbât, "Assalamualaikum." Dâ' ka bâdân kaulâ sè èmaksod. Panèka wajib hokomma bâdân kaulâ ajâwâb, "Waalaikumsalam." Karna ètojjhu dâ' ka bâdân kaulâ. Lamon ompamana ta' ètojjhu dâ' ka sèttong orèng, tapè secara umum, maka panèka ta' wajib. Contona dâ' remma? Contona neng-enneng è televisi. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Orèng sè ngèdhing panèka ta' tertuju, bhunten, sadhâjâna orèng. Dhâddhi panèka, ponapa ca'èpon sè ulama panèka hokomma ta' wajib. Pas terros jhughân, termasuk dâri panèka hokom-hokom sadhâjâ panèka, panèka bhârâng penting sadhâjâ panèka. Termasuk jhughân kawâjibhânna salam, "Waalaikumsalam," ketika orèng sè ngolok salam, ketika orèng sè ngolok salam panèka orèng baligh aqil, orèng ponapa? Manossa rèkan sè aqil. Dhâddhi panèka, lamon ompamana bânnè manossa sè ngolok salam, maka panèka ta' wajib èjâwâbhin. Tongghâlla èngghi panèka, ponapa nyamana, tape kaset sè ampon èodi'in pan-saponapan kalè. Dhâddhi, mon panèka ta' tertuju dâ' ka sèttong orèng, sanajjhân tertuju dâ' ka sèttong orèng, tapè ampon èbâli'in polè, maka panèka ta' wajib. Dhâddhi, bâdâ kaset, sret, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Jawab, pas èodi'in polè, panèka ampon la ta' wajib bhuntenan. Karna panèka anyama hikayah. Dhâddhi, bânnè orèng sè teppa' sè ngolok salam panèka bânnè teppa' manossa sè andi' akal. Termasuk jhughân èngghi panèka Lamon sè ngolok salam teppa' dâ' ka mano' biyo. Mano' ponapa? Mano' sè bisa acaca, kèsa. Dâpa' èpacangkè' neng è attassa tanè'na. "Assalamualaikum." Bâdâ orèng maso' dâteng. "Assalamualaikum." Ma' ngolok salam, arè jhâ' engko' masthèna engko' sè ngolok salam. "Sapa?" "Èabâsaghi, tadâ' orèng èabâsaghi." "Èabâsaghi mano' è attas." Dhâddhi panèka hokomma ta' wajib bhunten èjâwâb. Tè assalamualaikum. Subhanallah. Bâdâ sèttong carèta jhughân, èngghi carèta panèka loco, awwalla loco, rèkan, tapè akhèrra panèka ibroh, akhèrra panèka dhâddhi parèngeddhân. Bâdâ sèttong orèng andi' mano', mano' panèka èajhârin sampè' pèlak maca sorat Qulhu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Bisa rè kan. Assalamualaikum. Terkadang panèka, "Pak, ada tamu." Dhâddhi panèka terros, bilâ bâdâ tamoy panèka, "Pak, ada tamu." Mano' panèka ta' onèng jhâ' ponapa artèna kèng la ngoca', "Pak, ada tamu," panèka kèng karna èajhârin panèka. Panèka pèlak maca panèka, maca panèka, maca syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Mano' panèka. Pas akhèrra matè mano' panèka. Ponapa nyamana, sambher hayawan laèn matè. Pas orèng sè andi' mano' panèka nangès. Nangès, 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 nangès. Pas, ponapa nyamana, ètemmo kancana, pas ngoca', "Ella, dinah ta' osa nangès. Apa jhâ' kèng karo mano'? Jârèya bâ'ân sanajjhân la ngajhârin abit, la ta' arapa, jârèya la kakabbhi padâ matèya kabbhi." Ila akhirih, ya ampon, èsongghu iman ka mano'na. Dhâddhi ponapa? Akhèr apa? Ngoca', mano' panèka sè bâkto èsambher anu kan, ponapa nyamana, hayawan laèn. Hayawan laèn panèka, pas ngacècot, napa nyamana, ngacècot monyèna dhibi'. Kaè, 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 sapanèka kaè. Dhâddhi, pas matè, sampè' matè. Dhâddhi, pas panèka nangès. Pas ajâwâb, "Engko' bânnè nangès polana mano' matè." "Arapa, Kèng?" "Engko' ngajhârin mano' rèya sampè' tao maca Qulhu, maca rèya, maca rèya, maca rèya, maca rèya, sampè' pèlak sadhâjâna, tapè saellana la matèya, pas ngacècot acaca, acaca andi'in dhibi'." Dhâddhi rèkèna aslina sè èpakalowar. Caè, caè, oh, pon, samajhem ampon la. Monyèna mano' kèsa ampon. Ampon burung sè ngoca'a, "Qul huwallahu ahad, Allahu samad," laèn rèkèn. Dhâddhi engko' enga' ka engko'. Engko' karè pèlak maca Qur'an, maca syahadat, maca, ghi' bilâ matèya. Na'udzubillah. Mon ajâriyâ kabbhi engko' ta' èkhlas, tor kadhâng ajâriyâ engko' pas ta' enga'. Ajâriyâ engko' sè èkatako'. Dhâddhi panèka, carèta panèka loco dâ'-adâ'ân tapè dhâddhi ibroh neng-ennengngè. Dhâddhi ka'dinto, ponapa nyamana masalah salam. Pas sè nomer empa', sèttong, duwâ', tello', empa', wal amru bil ma'ruf. Marènta kalabân bhâghus, sè nomer lèma', an-nahyu 'anil mungkar, nyegghâ bhârâng mungkar. Dhâddhi, mon bâdâ neng lan-jhâlân, maka palèng tida'an amar ma'ruf. Saompamana bâkto dhuhur, orèng ahulu lalang rèken pas ajhâk ka masjid, torè kabhâjâng ka masjid ghâllu, amar ma'ruf. Nahi mungkar sapanèka jhughân. Dhâddhi, mènabi bâdâ, non ghellâ' non, bâdâ pasa'an, pasa'an panèka, pas bâdâ bârung, notop neng è adâ', neng è budi tapè abukka' panèka. Dhâddhi panèka ènahi mungkar jhughân. Dhâddhi amar ma'ruf jhughân. Dhâddhi panèka ahagghâ lan-jhâlân. Intina, Kanjeng Nabi makon jhâ' ngalakonè hal-hal sè anèbâ'aghi bâ'na dâ' ka kabahayaan. Dhâddhi, panèka bâdâ istilah, "Ittaqu mawadhi'at tuham." Bâ'na sopajâ'â nyèngghâ dâri tempat-tempat bhârâng sè èsangka sala bân orèng, èsangka bân bhârâng sè adhâddhiyâghi bahaya bân samacemma. Tapè lamon ompamana tidak boleh tidak, maka jârèya berrâ'. Sabâb jârèya harus menegakkan hagghâ. Dhâddhi ompamana, dhâddhi panèka bâdâ istilah, "Ittaqu mawadhi'at tuham." Majâuwâ bâ'na, majâuwâ dâri tempat-tempat bhârâng sè èsangka sala bân orèng, èsangka, pokokna bhârâng sè atèbâ'aghi dâ' kabahayaan, panèka sèng laèn. Sèng laèn, bâli' ngala' bhârâng sè jelas-jelas, bhârâng sè ta' bahaya bân samacemma, maka jârèya lakonè. Lamon ompamana kalakowan sè abahaya'aghi, tor kadhâng orèng panèka salamet, tapè panèka abahaya'aghi, maka panèka, subhanallah, bisa-bisa, ponapa nyamana, tèbâ dâ' ka kabahayaan. Sèttong conto, sèttong conto panèka, tapè èngghi panèka, ponapa rè, karena masalah ijtihadiyah mon polana. Mon polana masalah ijtihadiyah. Sèttong conto, èngghi menurut bhâdhân kaulâ, tapè panèka ta' onèng orèng laèn. Sèttong conto, bhâdhân kaulâ ghi' bhuru panèka ahajji. Ahajji panèka noro' visa ziarah. Noro' visa ziarah. Ternyata, dâpa' dâ' Makkatal Mukarramah, visa ziarah panèka ketat. Dhâddhi panèka polisi gedor, gedor, gedor. Jhâ' sakènga bhâdhân kaulâ yakin rè kèna onèng sabellunna mangkat, jhâ' lakar ègedor bân onèng mon polana lakar ampon. Tapè pangarep ka'dissa' cora' ghi' pagghun salamet sapanèka rè kan. Salamet dhâddhi pagghun èlakonè. Tapè saamponna bâdâ gedoran-gedoran bân samacemma, adhu, panèka berrâ'. Sampè' bâdâ sala sèttong jamaah ngoca', "Adhu, mènabi kèyaè polè taon polè, pas bâdâ gedoran sapanèka, pas bâdâ oca' sampèyan gratis, kaulâ ta' mangkadhâ, bhunten." Dhâddhi dhuluna, dhâddhi panèka rè kan, samacem panèka rè kan. Dhâddhi sesuatu bhârâng sè membahayakan, hindarin bhâi la. Sampè' dhân kaulâ ngoca', "Engko' arè pertama bân terakhir," jâ' bhunten kaulâ. Dhâddhi, subhanallah. Èngghi, panèka sèttong conto, tapè menurut bhâdhân kaulâ, mungkin orèng laèn andi' pendapat laèn, mungkin karena ngabâssaghi lebbi salamet, mungkin pagghun èlakonè taon-taon sè bhâkal dâteng, ya Allahu a'lam bhâdhân kaulâ, tapè mon bhâdhân kaulâ ampon. Atobhât ampon. Pertama bân terakhir panèka ampon. Gedoran, masya Allah, jantungan mereka. Ya Nabi. Dhâddhi, semacam ketika ento rè kan. Dhâddhi, bhârâng-bhârâng sè membahayakan jârèya sèng laèn. Maka ngala' bhârâng sè biyasa bhâi la, sè ta' membahayakan, sè jelas, sè paddhâng, ila akhirih. Dhâddhi panèka maksodda dhâri panèka hadis sè pondhut hadis dhâri panèka ghi' bhuru. Tapè panèka ijtihad dhân kaulâ. Allahu a'lam mènabi orèng laèn, ngangghuy kongang rè kan taon polè, ghi' maksa pagghun jâ' rèng mon kaulâ jâ' rèng, terserah, tapè mon dhân kaulâ ampon. Dhâddhi ka'dinto, "Ittaqu mawadhi'at tuham." Dhâddhi, ponapa nyamana, nyèngla'a bâ'na dhâri tempat-tempat sè membahayakan bân tempat-tempat sè èsangka-sangka sala. Dhâddhi, sèng laèn. Bâdâ sèttong conto panèka. Sèttong conto hadis Kanjeng Nabi. Pas sèttong conto dhâri ghuru bhâdhân kaulâ, Syaikhona Ismail. Samangkèn sè hadis Kanjeng Nabi ghâllu. Hadis Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi panèka asholat ka masjid. Asholat ka masjid, maghrib. Lastarè asholat maghrib, pas bâdâ rajina Kanjeng Nabi. Rajina Kanjeng Nabi, acabis dâ' Kanjeng Nabi. Dhâddhi andi' parlo dâ' Kanjeng Nabi, rè kan. Pas Kanjeng Nabi, ponapa nyamana, mijil kalowar ka labângnga masjid. Jhâreng panèka, raji panèka andi' kepentingan, bâdâ ponapa rè kan, tor-mator dâ' Kanjeng Nabi, pas Kanjeng Nabi kalowar. Abu-dhâbu bân rajina Kanjeng Nabi panèka. È bâkto panèka ampon petteng, ampon lastarè maghrib, ampon petteng. Petteng ampon. Dhâddhi Kanjeng Nabi panèka, secara zahir panèka, secara zahir, Kanjeng Nabi panèka abu-dhâbu bân rèng binè'. Wâ'-duwâ'ân. È bâkto petteng. Pas teppa'an Kanjeng Nabi abu-dhâbu panèka bâdâ sahabat kaduwâ. Lèbât, seret. Saamponna semma' Kanjeng Nabi, pas berka' sahabat panèka, pas nyèngkèrè jhâu. Bân Kanjeng Nabi èpanggil, "Ya, ya, ya, dâna', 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 bân." Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Arèya tang binè." Arèya tang binè. Artèna bânnè orèng laèn, bânnè orèng binè' laèn, rè kan? Paham, kan? Dhâddhi arèya tang binè. Artèna bâ'ân jhâ' nyangka bâ' jhubâ' ka engko', rè kan? Nèka sè maksod. Pas sahabat panèka mator dâ' Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, na'udzubillah, mènabi abdhina nyangka-nyangka sè bukan-bukan dâ' ka ajunan." Artèna, abdhina ampon onèng jhâ' ka'dinto rajina ajunan, ta' mungkin ajunan abu-dhâbu bân orèng sè bânnè mahramma, sè bânnè halalla. Dhâddhi, kan, pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Bânnè nga' jârèya." Dhâddhi, ghi' pagghun ènasèhatin bân Kanjeng Nabi, "Bânnè nga' jârèya." Kanjeng Nabi adhâbu, "Inna syaitana yajri min ibni Adama majrad dam." Sètan rèya maso' ka dâlem atèna manossa, jârèya menurut jhâlânna dârâ. Dhâddhi dârâ rèya sè ajhâlân panèka, sètan maso' ka dâlem. Engko' tako' sètan teppa'an maso' ka bâ'ân, pas nyerrop dâ' ka dâlem atèna bâ'ân sesuatu bhârâng-bhârâng sè bukan-bukan, pas ngoca'aghi, "Wuh, Kanjeng Nabi ma' abu-dhâbu bân rèng binè'." Saompamana, panèka bisa-bisa dhâddhi mortad. Kanjeng Nabi. Jhâ' laghiyân ta' padâ bân rèng laèn. Dhâddhi Kanjeng Nabi panèka ajâgâ. Dhâddhi ajâgâ panèka istilana ittaqu mawadhi'at tuham. Dhâddhi usahakan bâ'ân menghindar dari bhârâng-bhârâng sè èsangka sala, bhârâng-bhârâng sè ila akhirihi, pokokna rèya kèna. Panèka sè hadis Kanjeng Nabi. Anapun carèta sè Syaikhona Ismail. Lambâ' bhâdhân kaulâ mondhuk neng Syaikhona Ismail, ghi' nyapo' è bâkto panèka ghi' sobung HP. Sobung HP ghi'en, sè bâdâ telpon biyasa, telpon roma, telpon rumah. Pas bâdâ anyar rè kèna polè, bâdâ ponapa? Bâdâ penemuan baru polè, panèka bâdâ telpon. Telpon biyasana ka'dissa' kan bâdâ kabel rè kan, sè ta' bisa èkèbâ. Tapè panèka bâdâ telpon, panèka bâdâ bhungkana, neng è dâlemma Syaikhona Ismail, panèka sè budhu'na panèka bisa èkèbâ ka man-ka'dimman. Dhâddhi padâ bân HP panèka ampon. Dhâddhi ta' osa ngangghuy kabel, bhunten. Dhâddhi, la, telpon sè budhu'na panèka, panèka persis padâ kalabân roko' Gudang Garam ka'dissa'. Persis ampon. Dhâddhi, panèka terros selalu èbhâkta bân Syaikhona Ismail. Telpon panèka sè budhu'na panèka bisa kellar 200 meter dâri bhungkana panèka. Mènabi ampon 200 meter ampon ta' bisa, bhunten. Arè kan padâ bân HP, sakèng bânnè HP, ghi' sobung HP lambâ'. Walhasil, pas bâdâ tamoy, èsabâ' bân Syaikhona Ismail, è adâ'na Syaikhona Ismail. Pon. Pas tamoy panèka, Alèrèk ka telpon panèka. Persis roko'. Persis ampon, persis akadhiyâ roko' sè, ponapa? Bâdâ dâri gembreng ka'dissa', bâdâ'ân, kan bâdâ, dhâddhi persis bhâreng ka'dissa'. Alèrèk, pas Syaikhona pas adhâbu. Èkala' bân Syaikhona Ismail, pas adhâbu, "Arèya telpon bânnè roko', yâ." Bânnè roko' rèya. Dhâddhi, tamoy, "Bâ, bhunten, dân kaulâ ta' nyangka, bhunten." Bâ, enjâ', polana arèya, ittaqu mawadhi'ad tuham. Arèya kodhu ajâgâ bhârâng-bhârâng sè kemungkinan orèng-orèng pas nyangka-nyangka. Mon ko' ta' abâlâ dâ' ka bâ'en, sapa tao saompamana bâ'en pas nyangka roko'. Arèya mon ko' ta' abâlâ pas ka bâ'en, sapa tao pas bâ'en nyangka roko', pas bâ'en kalowar, pas nyebbhârraghi ka orèng, "Syekh Ismail aroko'." Ah, panèka. Arèya kan ta' nyaman, masalah kan kok. Manabi orèng Arab, syekh-syekh Arab panèka sangat fanatik dâ' ka roko' panèka. Dhâddhi, subhanallah. Dhâddhi, tapè bhâdhân kaulâ ghi' ta' ponapa rè kan carèta. Bhâdhân kaulâ panèka pecandu roko' lambâ'. Lambâ' panèka roko' Gudang Garam 18 panèka saarè samalem tor kadhâng sampè' du pak. Dhâddhi, 18, 36 lèncèr panèka. Manabi teppa'an, anu, teppa'an dhujâna rè kan, sampè' du pak panèka. Tapè rata-rata èngghi sabâdhâ, sabâdhâ lebbi sakonè', ila akhirih. Pon pecandu roko'. Abah dân kaulâ panèka roko'. Roko'. Bahkan roko'na abah panèka lambâ' bânnè sè biyasa, bhunten. Roko' Nipa. Dhâddhi sè aghâbây panèka nyè'. Roko' pas bhâkos sè celleng, tapè pas ètaburin cengkè. Dhâddhi ta' kerreng sakalè, bhunten, nyaman, lezat panèka, masyaallah. Dhâddhi, dân kaulâ manabi orèng Pondai panèka, wuh, nyèndhemmen manabi aroko' abah panèka. Ta' sampè', anu, ta' sampè' totop, bhunten, ghi' ghun coma ollè saparo ka'dissa' pon la èsabâ', wah, rebbhu'ân panèka. Orèng Pondai sè anu, sè dhâddhi sampè' ka roko'an panèka jhughân rebbhu'ân, padahal roko' panèka èngghi dhâbuna sè, tapè dhâbuna abah, adâ' engko' noro' sè mubah, bânnè sè makruh. Manabi kajeddhing, manabi kajeddhing panèka lambâ'. Aroko', maso' kajeddhing, pas mondhut roko' polè èsabâ' neng è kopèngnga. Dhâddhi neng è jeddhing ka'dissa' manabi ampon sobung, èsambung. Subhanallah. Kadhâng ghulâ ghi' enga' ghi' bâktona ghi' sehat. Ghi' sehat. Dhâddhi, masyaallah. Mon samangkèn ampon cè' kerrongnga ka roko' panèka. Dhâddhi, ta' toman ngalè roko' Nipa panèka samangkèn. Alhasil, bhâdhân kaulâ aroko' pecandu. Sè ambu panèka bhâdhân kaulâ neng Mekkah. Pas neng sèttong sa'at, bhâdhân kaulâ bâdâ neng è dhâlemma Syaikhona Ismail, sè dhâlem panèka èghâbây pondhuk. Syaikhona Ismail panèka tor kadhâng rabu dâ' ka pondhuk panèka, la'-la' arè. Tor kadhâng sampè' bân arè rabu panèka. Manabi rabu panèka, Syaikhona Ismail panèka tongkedhân. Dhâddhi, manabi rabuwâ panèka cè' jelas sè tongkedhâ molaè ghi' dâri jhâu. Tok, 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 panèka ampon sadhâjâ santrè panèka sè asal dhung-tèdhung ajâgâ ampon toju' panèka, ya, akhirnya. Jhâ' rèng ampon la. Pas è bâkto panèka, Syekh Ismail panèka ta' èkèdhing tongkedhâ. Ta' èkèdhing tongkedhâ. Dân kaulâ aroko'. Nyaman rè kan aroko'. Dân kaulâ kalowar. Mokka' labâng. Mokka' labâng teppa'na roko' nyaman. Wah, Syaikhona Ismail bâdâ è adâ'na labâng. Adhu. Dân kaulâ langsung tako', langsung èbuwâng sareng dân kaulâ roko' panèka. Buwâng langsung ngètèk dân kaulâ. Duh, engko' èdhukanè dhâggi' bân Syaikhona Ismail. Wah, Syaikhona Ismail panèka pas adhâbu, "Kala'-kala' roko'," jârèya. Adhâbu, jârèya, jârèya, ghi' bânnè bâktona èbuwâng. Dhâddhi polana bâdâ Syaikhona Ismail, èbuwâng sareng bhâdhân kaulâ, ghi' buru ollè sergo'an-dusergo'an, kèya. Èbuwâng, kala'-kala', adhâbu. Jârèya ghi' bânnè bâktona èbuwâng, jârèya. Bân èbuwâng, èkala' sareng bhâdhân kaulâ. Tapè ter-ngèter pon sè mala'. Dhâddhi, pon. Dhâddhi, èkennyot sakèng ampon tako'-tako', ampon sobung rassana, ampon sè nomer duwâ'. Sè partama ghi' cè' lezzat, sè nomer duwâ' ampon. Jârèya ampon tako'. Alhasil, lastarè panèka, ampon pas ambu, pas terros sampè' èngghi pas ta' ano. Tapè èngghi ta' terro, tapè mènabi bâdâ ngaroko' èngghi bhunten ta' aganggu, bhunten. Terkadang mènabi bâdâ orèng ambu aroko', panèka mènabi bâdâ ngaroko', panèka pas terganggu, bhunten, tapè dân kaulâ ta' aganggu. Tapè mènabi terro èngghi ta' terro, bhunten. Kecuali mènabi ompamana rè kan, ompamana bâdâ neng sèttong tempat nyamper, nè'-kènè', pas roko' kabbhi panèka pas bhindheng dân kaulâ. Karena ampon la dârina. Dhâddhi, subhanallah. Dhâddhi, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân aroko'. Syekhona Syekh Yahya Buresh aroko'. Roko'an panèka bânnè roko' sè biyasa, roko' papèr bân bhâko. Tapè bhâkona panèka, masyaallah, bhâghus. Bânnè kadhi samangkèn. Panèka èkèbâ dâ' ka man-kaliman. Dhâddhi, mènabi pas mèsel panèka aroko'. Sampè' adhâbu dâ' ka bhâdhân kaulâ, "Bâ'na ta' aroko'?" "Lambâ' èngghi aroko', Sidi. Tapè ampon ambu." Adhâbu, "Iyâ, engko' ta' nyoro, ta' nyegghâ'â, yâ. Tapè mon bâ'na aroko', ta' arapa." Dhâbuna Syekh Yahya panèka. Subhanallah. Dhâddhi, èngghi saka'ènto, Syekh Yasin panèka jhughân aroko'. Syekh Yasin panèka aroko' Rusman, pasar, syisyah panèka. Èngghi sanajjhân apolong bân para masyayikh, para masyayikh, èngghi ta' bângal sè manglo jârèya ampon Syekh Yasin. Dhâddhi, terkadang panèka, wukuf neng Arafah panèka pagghun bân roko'an. Kita sobung sè manglowa panèka pon jhâ' rèng ghuruna ghuru panèka sadhâjâ padâ aghuru ka Syekh Yasin. Padâ aghuru ka Syekh Yasin, padâ tako' sadhâjâ. Pas Syekhona Syekh Yahya Buresh panèka adhâbu dâ' ka dân kaulâ, Syekh Khalid. Syekh Khalid panèka termasuk masyayikh Naqsyabandi. Nah, ghuruna Syekh, santrèna Syekh Abdullah Dahlawi. Ajârâ aroko'. Walhasil, fihi fushah, rè, kena. Dhâddhi padâ kajembhârân. Sèttong sa'at bâdâ tamoy panèka, èngghi ta' ponapa jhâ' rèng panèka ampon adhingghâl dhunnya panèka ampon. Nyamana Haji Rawi. Haji Rawi. Haji Rawi panèka namoy ka ambhunten, abai'adhâ dâ' ka Abah. Abai'adhâ tarekat. Haji Rawi panèka cabis. Pas dâpa' aroko' Abah. Bâdâ bân omplong apa panèka? Èbhâkta mènabi nemmonè tamoy bân omplong apa panèka. Dhâddhi, foto ka'dissa', Abah sè foto alèngghi ka'dissa', sè astana sapanèka, ka'dissa' teppa' neggu' omplong ka'dissa', omplong aroko', sakèng èhapus. Dhâddhi, aroko' Abah. Pas Haji Rawi panèka, carètana Haji Rawi dhibi' panèka dâ' ka bhâdhân kaulâ. Abdhina pas è bâkto ka'dinto, ingkar, ngoca', "Ca'an mursyid anèng aroko', jân." Pas langsung, Syekhona langsung adhâbu, "Roko' nèka khilaf." Bâdâ sè adhâbuwâghi mubah, bâdâ sè adhâbuwâghi makro, bâdâ sè adhâbuwâghi haram. Tapè kaulâ noro' sè mubah. Cèpon. Kaulâ noro' sè mubah. Dhâddhi berarti bennang rè kèna. Dhâddhi ta' makro. Mon sè mu'tamad èngghi makro, tapè panèka kaulâ noro' sè mubah. Dhâddhi, roko' nèka bâdâ tello' sè adhâbuwâghi makro, haram, mubah, tapè kaulâ noro' sè mubah. Bâdâ majhâdhi' bhâdhân kaulâ, Kè Fathur Razak, Kè Man Razak, Abdul Razak, panèka ampon adhingghâl jhughâ, ampon adhingghâl dhunnya jhughâ. Panèka cabis dâ' ka Abah, dâ' ka Wadidi. Cabis, panèka tempat dâ' neng è Bindâng. Dâri Bindâng panèka ka Songsongan, jhâlân soko, sobung mobil. Dâri Songsongan ka Ambunten noro' mobil. Dâpa' ka Songsongan, ngambâ' taksi. Pas kernit ka'dissa', ngoca', "Ambunten, Ambunten, Ambunten." Dhâddhi ongghâ ka taksi panèka. Dâpa' ka Ambunten, ta' èpènta'è pèssè, karena loppa panèka, kernit loppa. Toron. Sè Man Razak panèka enga', "Ah, engko' aberri'â pèssè apa enjâ'? Tapè ghellâ' jhâ' rèng ngoca' Ambunten, Ambunten rèya, jhâ'." Dhâddhi berarti la halal engko' sanajjhân ta' angkat. Dâpa' ka Abah panèka, Abah mèjhil, ghun mèjhil panèka, langsung pas adhâbu, "Mobil nèka sè ajhâlân nèka bânnè ajhâlân dhibi'. Nèka bâdâ bensinna, yâ." Adhu, yâ, sè Man Razak panèka langsung sapora. Dhâddhi panèka pas artèna bensin panèka jhughâ lowang rèken pèssè. Dhâddhi orèng-orèng akasap panèka jhughâ. Dhâddhi, subhanallah. Tiga itu nyamana kasyaf. Syaikhona Yahya Buraish, ghuru bhâdhân kaulâ sè aroko' panèka, sè dâri Libanon panèka kasyaf. Cè' kasyaf. Sabbhân-sabbhân bhâdhân kaulâ acabis, sabbhân arè lako èkasyaf bhâi. Lako bâdâ bhâi sè èkasyaf dâ' ka bhâdhân kaulâ. Èngghi, subhanallah, rè kèna. Subhanallah. Èngghi, termasuk kasyaf rè kèna Syekh Yahya panèka. Termasuk kasyaf panèka bâdâ sèttong ulama rajâ dâri Libanon, panèka alèngghiyâ ka compo'. Panèka ta' sajhâlân sareng Syaikhona Syekh Yahya. Pas dhân kaulâ jembarraghi samacem anu ka'dissa'. Ponapa nyamana? Ghi salebbhâran ka'dissa'. Pas dâpa' ka Syekh Yahya, salebbhâran panèka. Pas dhân kaulâ ètelpon, "Apa rèya?" Ta' sajhâlân bân Syekh Yahya. Pas duka. "Bâ'na jhâ' noro' orèng dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ." Wah, alhasil duka, ampon. Jârèya la, jhâ' anu bâ'na. Padahal panèka ampon la 100% rabu dâ' ka compo'. Panèka pas ta' rabu. Sèngè antarana kasyaf. Bânnya' polè laèn-laèn kasyaf, laèn kasyaf, kasyaf. Dhâddhi, subhanallah. Walhasil, ghi ka'dinto. Ittaqu mawadhi'at tuham. Dhâbuna ulama, tako'a bâ'na dâ' ka tempat-tempat sè anyangka'aghi sala. Malar mandhâr bhâdhân kaulâ sadhâjâ padâ parèngè salamet fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Ala zin ya karim ya salihal jami'ah. إلى خير الدنيا والآخرة، وعلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا مباركا معصوما، ولا تجعل منا ولا معنا ولا فينا شقيا ولا مطرودا ولا محروما. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها، فيسر أمورنا واشرح صدورنا واختم بالصالحات أعمالنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا تقبل منا بجاه محمد صلى الله عليه وسلم بحرمة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي. آمين.